Yawbae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan laer aernya aryamq keuvni Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef yadaef-euq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf jawrshar dov taef-a laer jan ma de. Nawmaf yawqghaq navluf nuisar of luf-ur. Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf mirnae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr aryamq yawnymr nymr laer zmq nae tiqghaq lof dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, Miqyaer-euq dawqkawq-aq pyawqhaw-anr dur mae laer dzawgeuf kar-euq arlawq. Aqmeq. Yaqkov yawhuiq 1 yawzaq 23 nae 24-anr tiqghaq lof haw kar-eu. Dawq khoerdawq-anr yagaq-awr maqnarhaq geuf-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, pyawqhaw-anr haw-eu tsawrhaq-anr dur-eu mae. Aqyawf pyawqhaw-anr haw-euq khawf dov-ir nar, aqyawf-euq myavpyawq aqjox-aer ghae gar tiqpov taef-aer ngae-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq noeqtaq dur laer jan ma. Yawqghaq navluf Miqyaer dawqkawq baqdanae Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Iqnan Jarlif lafkhoer jawr boftaq nga laer ngeur nar, Miqyaer-euq dawq yagaq-euq khawf maqmr caw-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq dawq yagaq-euq khawf maqnarhaq geuf-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-euq khawf maqdaef caw-eu tsawrhaq, maqcan tae-eu tsawrhaq aqsurghaq-anr dur nga laer ngeur nar, aqpaq jeq-anr dur nga laer ngeur nar, pyawqhaw-anr haw-eu tsawrhaq-anr dur mae laer aertaq mae arlawq. Pyawqhaw-anr haw-awr nae lafnyir dov ngaejawr-aq, yawqha-euq myavpyawq jov ghae laer ngae mae jeq arlawq. Khoerlof durni gaq-euq nyir deuq, pyawqhaw laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqduimaf dzawgeuf ngaejawr-aq, nymq-mr yaqguq deuq ngar jeq yawqghaq nav siqnya nga arlawq. Pyawqhaw-anr maqhaw tiqnan oeq pov ngaq pov maqhaw ni-aq, mqmaq ciqle paq arlawq. Pyawqhaw-anr haw ngaejawr-aq, yawqha-euq myavpyawq aqjox ghae nga, yawqha-euq myavpyawq-anr aqgeu gar ghaq baq-eu jav nga, aqgeu gar khaqnav nav-eu nga, aqgeu gar hawsiq laef-eu nga, aqgeu jeq laef-eu nga laer, uqduq caerkanr aqjox kavtaq-euq nga laer arlawq. Haw-awr nae hawmawr ngaejawr-aq lavsav laer haw-eu mae arlawq. Yawqha-euq myavpyawq-anr aqjeq laef khawf maq lavsav laer noeq-euq nar, pyawqhaw-anr haw-eu jir maqloq-a arlawq. Aerkhawf pyawqhaw-anr haw ngaejawr-aq, yawqha aqgeu tsanr ghaq baq nga laer lavsav gharduq haw-eu mae arlawq. Gaq-euq nyir deuq-or, khoerlof durni Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq jir khoerlof dur mae nyir deuq-aq, Miqyaer-euq dawqkawq-anr yagaq ngaejawr-aq, ya narhaq geuf-eu mae. Miqyaer-euq dawqkawq-anr ya narhaq yagaq ngaejawr-aq, ya caw tae geuf-eu mae. Miqyaer-euq dawqkawq-anr yagaq ngaejawr-aq, ya mrcaw-eu mae. Maqngeur nar, Miqyaer-euq dawqkawq-anr yagaq ngaejawr-aq, yawqha-euq daefzir ghaq baq-eu jeq panmaeq laf ngae ya lavsav-euq mae arlawq. Pyawqhaw-anr haw ngaejawr-aq, yawqha-euq myavpyawq-anr ghaq baq-eu jeq bimawr lar-eu lof-aer, Miqyaer-euq dawqkawq yagaq ngaejawr-aq, yawqha-euq daefzir lafkhoer ghaq baq-eu jeq mawrlar-eu mae. Khoerlof mawrlar ngae, aqduimaf yawqha-euq daefzir lavsav-eu gharduq mae arlawq. Aqmeq. Uqshoe aer lof-aer, ngaq myavkhanq aqjeq laef khawf maq lavsav laer noeq-euq nar, pyawqhaw-anr haw-eu maqloq-a. Khoerlof durni, ngaq-euq daefzir-aq aqjeq pyeufluf khawf maq lavsav laer noeq-euq nar, Miqyaer-euq dawqkawq jir narhaq-eu maqloq-a nyir deuq-aq. Miqyaer-euq dawqkawq jir narhaq-eu maqloq-a, Miqyaer-euq dawqkawq jir yagaq-eu maqloq-a arlawq. Arnav-aer maeq khawf aqcawq aqjeq laer maeq khawf maq lavsav ngar laer noeqtaq-eu baqdanae, iqnan khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq ghawqmyani janr-eu mae arlawq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae maeqlaf-eu saqlaq deuq maeqlaf ngae, yawqha-euq daefzir maq lavsav-eu ghawqmyani jawr-eu mae. Lavsav-eu tsawrhaq khawf ghawqmyani jawr-eu lof-aer maq lavsav-eu ghawqmyani jawr mae. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer Miqyaer-aq, Miqyaer-euq dawqkawq-aq pyawqhaw-anr dur mae laer aqjeq mirnae panmaeq laf nga laer ngeur nar, pyawqhaw-aq haw ngaejawr-aq, yawqha-euq myavkhanq-anr ghaq baq-eu jeq lavsav-eu laer haw-eu mirnae, yawqha-euq myavkhanq-anr haqnav nav-eu, yawqha-euq myavkhanq-anr hawsiq laef-eu, yawqha-euq myavkhanq-anr ghaq baq-eu jeq lavsav ngaejawr-aq, lafnyir dov ngae, aqcawq gharduq khawf hawmuiq-eu lof-aer yawqha khawf nuima sar-eu mae. Yawqha-euq gharduq khawf shawrjaev ni ghae-eu mae arlawq. Aerkhawf, pyawqhaw-anr haw-euq khawf, yawqha-euq myavkhanq-anr haqnav nav-eu, yawqha-euq myavkhanq-anr ghaq baq-eu jeq maq lavsav ni lafnyir dov ngaejawr-aq, aqcawq khawf maqhaw muiq-a arlawq. Yawqha jir nuima maqsar arlawq. Gaq-euq nyir deuq-or, Miqyaer-euq dawqkawq-anr yagaq ngaejawr-aq, daefzir lavsav kar-euq. Miqyaer-euq dawqkawq-anr yagaq ngaejawr-aq, aqdui-euq daefzir lavsav-awr nae, aerdawq gaqler-awr nae mrcaw ngaejawr-aq, yawqha-euq gharduq khawf guiqlanq baw-awr, aqcawq gharduq khawf guiqlanq baw, Miqyaer-euq saeqghawq saer dovlar-eu mae arlawq. Saqlaq aqgeu ghaq maeqlaf khawf, Miqyaer-euq Jarlif aqjeq panmaeq naeqlaf khawf, ngaq-euq daefzir maq lavsav laer ngeur nar, nar jir narhaq-eu maqloq-a arlawq. Aqjeq mirnae nga, maq lavsav-eu mirnae, aqcawq haw ngae khawf dzawgeuf duq maqpyeuf-a khoerghaq arlawq. Yawqha khawf nuima maqsar, Miqyaer-euq saeqghawq saer jir maqdov lar arlawq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, aqduimaf iqnan Miqyaer-euq dawqkawq yagaq lof-aer, yagaq ngaejawr-aq, yawqha-euq daefzir lavsav kar-euq. Aqduimaf pyawqhaw-anr bae haw ngaejawr-aq, yawqha-euq ghaq baq-eu jeq lavsav-awr nae, lafnyir dov ngaejawr-aq, aqcawq khawf hawmuiq lof-aer, yawqha jir nuima sar-eu lof-aer, Yawqha jir laqkhaq caer-eu lof-aer, Miqyaer-euq dawqkawq yagaq ngaejawr-aq, yawqha-euq daefzir jir lavsav aerdawq gaqler, Miqyaer-euq nuima tsaq-eu lof-aer mrcaw ngaejawr-aq, aqcawq gharduq khawf guiqlanq baw-eu lof-aer, yawqha-euq daefzir jir guiqlanq baw-awr nae nuima sar-awr, Miqyaer-euq saeqkhanq saer jir dovlar-euq mae. Gaq-euq nyir deuq-or, Miqyaer-euq dawqkawq-aq, pyawq haw-anr dur mae de. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.